Pagtapos ka dili. Bibi, dali rin, Bi. Dali ka. Dali. Mike! Kuha ka na? Hindi pa ipahid sa pantalon. Oh, 5 minutes na lang. Sige, pulot pa tayo. Ayan, Mike, oh. Mike, wait lang, Mike. Mike, wait lang. Wait. Ay, wag dyan dito. Mike, dito ka. O, sige, tama na. Ilagay na doon, Mike, oh. Mike, enough na. Mike, wag dyan. Dito lang, Mike. Dito lang na side. Ayan. May estudyante si Lola. Yan. Ayan pa isa. Lili, wag dyan. Dito lang na side. Ayun, oh. Kuha ka isa, Lili. Mike! Yan. Oh, ilagay mo na doon. Lakad na. Wag yun sa bunganga, ha? Wag sa bunganga, Lili. Ayaw ko dyan sa may manok. Wag dyan! Mia, wag dyan! Plus, dito lang na side, oh. Ayun, oh. Yan. Kasi may ano dyan ng manok, oh. Baka may uhod dyan. Ayan, oh. Dito. Yan, oh. Oo, kunin mo. Oh. Wag, Mike, wag sa bunganga, ah. Oh, enough na. Ikaw rin, Lili. Ayun, oh. Silver swan. May patis, oh. Lili, oh. Ito, oh. Ito, Lili, oh. Ayan, oh. Yan. Oo. Yan, very good. Oh, lagay mo na doon kay ma'am. Sige. Oh, sige, kuha. Ayan, oh, may coffee, oh. Ito, oh, may coffee, oh. Ito, oh, may coffee, oh. Yan. Ali, di baras. Sige. Saan pa? Ay, dula na plastikaw. Aso na lang. Oh, dali ron. Ma-picture doon ka mo. Ma-picture si Kap. Ma-picture dito, Kap. Dali. Dali na ba? Pictures dito, Kap. Dali. Wala ka na picture na kayo doon, no? Picture na. Picture na kayo, picture. Mike! Mikey! Bihibang! Behave, Mike, behave! Mag-uwi to, dito rin ito kasi ko, mag-uwi to. Dito na, mag-alis buli. Nakilit ka lang. I-AI ka lang karon. Yuksan ka lang. Eh, last lang man na magkas. Tapos sa likod, pagkapanag. Diyan lang makapindot. Dito lang man. I-AI ka lang karon mamaya. Gagawin ka mamaya kasi Ibana. Gagawin ka na lang mamaya kasi Ibana. Lili! Smile! Mikey! Smile! Kamay mo, Mike! Mike, smile! Nako. Balik to. Tumangya na to kay Mangka. Asli! Smile! Lubang kay Kapi, smile. Oh, dito to parents, yung pictures dali. Pero yung picture, go na. Bala na mo nga
Dalon lang ko no. Yatag na tunto sa